Davidis cantio. Pastor meus est Ioa, nifil mihi de est, in graminosis pasquis me stabulat, mea tranquillas ducit aquas, meum recreat animum, me per justitiae semitas, propter sum nomen de ducens. Itaque, licet per atram, leti feram quae valem ingrediar, nifil mali metuam, quod tu mihi adsis, neque tua verga consoletur et pedum. Tu mici mesa mi instruissin ad versariorum conspectu meorum, meumque caput unguento guento perungis, exuberante meo populo. Qui netiam me bonitas et benignitas, quam diu iuam sequetur, incolamque joaidum longo aivo.